Morgy Vermagin Kehilchiv. Tossi me I goni le hauron. Walam Canajiv. Agus Ceacht Gaeilge don a hísel rangana agus an chéime a ríis don Ceacht an Seach nó an Nollaig. Agus im a láh Vermagin. Tá rud fuair. Rud fuair agus bán. Cad atá a láh agam? Calog a sneachta. Calog a sneachta heag tícham. Heag tícham. Heag tícham. Calog a sneachta heag tícham as an spéir. Agus catar an orlornish. Brahat bug bon an talov, an talov, an talov. Brahat bug bon an talov, na jas an brath bonny. Berry mir, agus Jenny me lírod sneachta, bump, agus tá sér fud na háte ríis. Tá má lá fuair, fuair. One me tatna was sin bhí sé go maith na rá, bhí sé anha. Well, fanga bheici si bhanis, hóg me an chribbis ja. Chun í a haspáin Stevie Gart. Now, cas me an camera timpa go bhecin sibh. Now, bíg ag fearramach go géir, agus tá spáin me díomh na character lo go úr amháin eile. Isa sa bháin sér, a bháthar muire, a dhéirí seosamh, rí a hain, rí a dó, rí a trí na ríche, seo ara an tara is fearim ré agus tugann sé ara donna hún ara eile an sin tá na hanmhíthe an sa chúnetá is sin asalnacha cuir a bán agus láiste sin ina lí tá an fó agus an seochama chun na hanmhíthe a chamad seola tá twi so tóca me gachrad amá ní bhaid mé a second uáin agus chuir mé gachrad í bholachtíomh agus bai of cuidulum an chrib a chorráis a ríis le chéile. So tá siad a lug I mi chenis. Tóg mé má sin seo agus tá spáinne me. Díomh catalas dihán agus an camrag dul timpeall a ríis. Fécaigí, tá sin le taobh. Cá bhfuil gachrúd is gat duine, ní siad le feicáil. Tá an stábla, seach an stábla, tá sé folamh, bhfuil carragaí lom hané a chorráis ríis le chéile. An céad rud atá bhuim nó, twi, chur mé twi síos, twi, leaba twi an sin, agus písa an siúd, agus by na hanmhíthe anna sásta ag dul a lí an sin, agus rud eile faoi, by siad an an twi a iche. Má éiríonn siad ocrasach, agus éireoidh siad ocrasach, mar tá cluiste agam fadó I mehel grá an amsir anúr an sin. So, sin géint agam. Now, cad eile chuir mé isteach an sinji, fan go bheice mé an twi. An gur mé seach sneachta. Beidir sneachta don lena vísa, bhá leis bheith sprí leis. Ní head, tóg mé maith an sneachta. Is pleice mé, bhí mé pleiceach do ríis. Tóg maith an sneachta únseir. Cad eile atá íri. Tá an sneachta imithe. Calog goháin eile fág an sin, which is sásta calog bheag eile an siúd, agus in isníl fág, agus an bhecinn si bheith an chalog an sin sa twi. Faoiar agus písa eile an sin. Tá sé déint agam. Cad eile tá íri? Well, ar nói an bhó, chur mé an bhóiste, bó chur mé an tasal sa chúl, an tasal chur mé an chuireiste. Ná, fan go bheice mé. Na ríthe! Tháinig an fear seo le brontanas tá brontanas ag an rí sin, cáil an riile, seo riile, tháinig sé le brontanas freisin. Cad iad na brontanas a bhí ach a ríis? An gcuimhnimh, gold, frankincense agus myrrh. Se agus tá brontanas ag an rí sin freisin. Níl muid ré. Tháinig ríthe agus tháinig cuairteoirí eile, tháinig airí. Seo ara bháin lena únín agus tháinig a chara sam leis. Seo a chara sam agus tá únig a thomach. Bín sé níos éasca an túna umpar ar de gúdaí scatché. Ar nói an príomh-character an lena vísa, sa bháin sér ina lí. Cé hé an lena bhíhan, sa bháin sér ina lí. Cé hé leis sé na jesse an lena bheag queen. Sé hís an lena bhíhan, sa bháin sér ina lí. Is lamsa, is latsa, rina ríha mac jé. Now, cad eile atá íri. Nó Jenny Jarmad, ghuine anna háhachtach, nó Jenny Jarmad mami Isa, muire,
chuir mé muire an seo an bhfuil spáistí, tá spáistí, agus ar nói chuirtí mé seosamh is seachan freisin. Well, gur míle maithagaí. Níl éon rud eile irí. Beidir réalta ag an mór, ach ní dóilm ghfuil réalta agam fan go bheice mé, os glói mé an doras go bheice mé, an bhfuil éon réalta as muhin seo. Beidir go mé an, tí ghuiomh maidin, díos mar ghuiomh. Gweid sí mé seo agus séna sé cúis. Fan go bheice sibh, tháinig mé réalta. So, ba mé an réalta sin a chur ar an mór. Ná ní dóilm go seasaí sé. Beidir mar sin, bhfuil sin ceart go leor, nó sin go jazz, ding, gur míle maithagah. Tá sé lug déantach an le chéile. So fág mé sin ar lehéhann sin agus a fáistí. Tá spána mé rud eile díomh. Now, tá búthaila agam súáile agus dunacha is anam dó. Tá sé 7 mlína díos agus scríb sé litir chuig Daddy na Nollaig a réir. Now, tá seans maithe nach bhfuil Gaeilge ag Daddy na Nollaig agus sin an fá gur chuir mé isteach na picturí Nollaig chun cabhrú le Daddy na Nollaig. So, léhi mé an litir a scríb sé. Well, tá dunacha má bhac ina chónaí in á cin. Chundé na Gaeilge. Now, níl tú a chónaí in á cin, a tá tú a chónaí I chundé na Gaeilge freisin, seochan bhí mí na Nollaig 2025. Agus scríb sé. A Daddy na Nollaig. Daddy na Nollaig. Is páiste má mé. Sin dunacha. Éham má glasraí I gcónaí is even leis glasraí gam dinnear. An glasra is fearr leis ná cabáiste. Genam mobar bhaile. Seo dunacha is maith leis a obair bhaile freisin. Agus chéim a chola in am ga ihe. Ché chola dunacha. Re hústáir agus léimeiste sa leaba agus tóg teddy leat. Bhhatlam bruntanas bra mór I mlíne agus an bhecinn sibh an pictar a chuir sé seo. Na bhfuil an bruntanas sin mór agus búchail maithe agus seans maithe go bhíhí sé ba ar fannacht a rénos. Is féidir leat sin an bruntanas a fiocha. Is matlam sport, so béidir go mé a slitter nó rud éigean mar sin sa bhruntanas nóair a hagann sé, nó an rud a chuirdan tuair de cheann clogad. No béidir, come on, bheag béidir. Cad eile dhéon hí dunacha? Well, fágthaí mé cách an Nollaig, ó blasta, agus deoch amátid, agus deoch amá. Dunacha, ní rág tú éon rud amá, nó níor luí tú rénos faoi Rudolph, an bhágaí tú éon rud amá the Rudolph. Well, fan go bheiceimiid. Oh, ní hairna sé dearmar de Rudolph. Cheap mé gro dearmal déanta ag what le Rudolph caréid? Caréid. Tá mé ag súl go mór leis an ihe mhór. Slán go fóil dunacha. Now, sin a litir scríb, sin I rá sé róchuna, an rá. So, an rud a chuid mé leis a réir ná chuid mé leis é a chur sa clúd a litrach, mar tá clúd a litrach an seothagam, agus an glúd a litrach chuirn tú anam an ghuine agus seola an ghuine. So, tá an litir seothag dul go Daddy na Nollaig an molhuí, sa bholhuí. Sin a nóid ina bhfuil Daddy na Nollaig ina chónaí. Níl sé ina chónaí I gundé na Gaeilge, níl. Tá sé ina chónaí sa bholhuí. Agus seoch an molhuí. Tá sneachta an na tithe, na crin, le feicil fud na háite, agus an fecinn sibh an talamh, brat bug bon an talamh, agus tá brat bug bon an jean freisin nó an seo. Brat bug bon an seo. Tá mé beag nach ré, níl a Genevanis an stampa, ma cadatáirí, níl stampa agus ní hócaí, fearn fuis má litir muna bhfuil stampa So cuirí mé má stampa Nollaig an seo, ní chuirann tú an sinné, an siúdé, chuirann tú díreach
hús an áirde agus dheis, sa chúne dheis, agus brún tú síos mar sinne. Cé an, tá muire an lena vísa ina baclaneci agus ar nói Seosaf, agus batamóraige. Tá siad de stábla agus tíomhhir de Seosaf tá an ré. Na bhfuil ag tatanamh, sinné. Ná, bhfuil me stás an gur me seosa, busca an seol hí mé sa busca litreach, ní go fóil, tá orm an litr a fila. So fili me mar seo, agus mar shrúd, tá sé seo rééisúnta Jackar, agus cad dhéana me, chuirtí me an sin sa, tá sé chuir se hagam, chuir me sin sa chlúd a litreach, tá sé chuir se hagam inis, tá sé lug dúnt hagam, agus seolí me Now, agus tá scríomh sin piucaí an fearm fuis súsa ball, agus raithí sé go dtí an molchúí do Donacha. Well, gan airí leat a litr, agus fáci mé an sinne, an bhecinn sibh an crib, tá sé an go fóil, ná si go jazz. Tá scéal an seo hagam díomh fáiste, an seachlan se chaite thula sibh cean Nollaig, ach tá brónarm ní rám éon an scéal Nollaig amsú díomh cenú a réon os amsú díomh an seachtan seo. So cloisi tú beidir, well, seo scéal a hetning gomórlam sa bhaile. Fui dónal an chlúb, tá sé le fáil as béir le chomá. Agus léhi mé písaide, sagam gúil méid dul beaggan íon thar fór, so stoppi mé le fellachan. Now, cá dosíonn sé ríis, tosíonn sé an seo. Fui tholas na gealaí hí bheog dhialóg. An bhecinn sibh an ghealach agus an seo. An bhecinn sibh an bheog dhialóg. Dónach go bháin le hairí gréine. Tá an ghrín ag teach do has an spéir. Pléisc tháinig dónal an chlúb amach as an agus an ocras Déag sé timpeall agus thosaigh sé ag cuardach bia. Bhí ocras ina bholagaiste. Ní rá, well, an bhecinn sibh an rud atá faoi. Cad tá faoi a rís, is dócha ghfuil géig, tá géig an chrin faoi. Ní bheith sé sin go blasta. Lean sé ag cuardach agus tháinig sé seo úil. An lún bhain sé plac as úil. A bhí ocras fós an mórt bhain sé plac as gá fiire. A bhí ocras fós an géadaoin bhain sé plac as trí flume, a héin, a dó, trí. A bhí ocras fós an déardaoin bhain sé plac as a héin, a dó, trí, ceathair, as ceithre thú talún. A bhí ocras fós an ine bhain sé plac as cúig aráiste. Héin, a dó, trí, ceathair, cúig, agus an bhecinn sibh na puil, pulháin, gáfuil, trí cin, ceircin, cúigcin. Ná habar ghfuil ocras go fóil, a bhí ocras fós. Agus fáci mé an scéal an sin, cad dhéanann sé an sathran. Well, look at a fáiste. Fáci mé mar sin, mar tá mé imithe beaggan íon thar fór, agus bhaithlam Nollaig chun aráidí bhuairháin eile agus feicim sibh arís an teachtain seo thugan agus sa chlós. Ná déananig dearmad an rán seo, cealagus sneacht ag titiom, sláán.